Judith, mo pe amenn enn mesaz, inpe kouma nou abitie fer dan nou rankont ek nou bann manm ek sinpatizan pou 1 Me. Alor, li enn moman ase rar ki nou tou pe viv dan Moris zordi. Li rar pou boukou rezon, me mo krwar li sirtou enn lepok, kouma dir, inpe parey kouma lontan, sepa 500, 600 bann ane de sela, kan ti ena bann gran lapes ki finn fer dimoun vinn sou enn leta de siez. Me nou kapav dir ki dan Moris, nou pa mem reelman rapel enn lepok kot ti bizin res dan lakaz, apar petet dan enn moman pli difisil pandan leta dirzans otour lindepandans. Me zordi, kan nou pe al ver 1 Me pou selebre 1 Me, li enn selebrasion, wi, lefet ki nou travay, mem si aster-la, kouma dir, nou an de lamwatie. Enn bann dimoun pe travay plis ki tou lezot dimoun, ek enn bann dimoun pe res lakaz, pa pe travay. Alor, enn klas travayer divize dan enn fason inpe bizar. Me li enn moman, pandan 40 zour aster-la, nou finn viv swa dan enn travay bien, bien dir, kouma tou bann staf lopital, kouma bann dimoun dan bann supermarket, kouma bann dimoun ki ramas salte, kouma dimoun ki travay elektrisite, dilo, telekom. Nou ena tout enn seri sekter ki travay boukou ek enn lot bann ki travay mwins. Me anmemtan, kan nou pe al ver sorti par faz dan sa, seki apel lockdown, sa konfinnman la, li vo lapenn nou reflesi lor kiksoz, lor tou bann zafer nou'nn aprann dan sa lepok la. E mesaz ki mwa mo ti pou kontan transmet, se bann aprantisaz bien profon ki nou fer. Bann zafer ki zame nou pa ti pou krwar, dan tigit lespas nou pou trouv sa kalite sanzman posib. Nou trouv bann posibilite. Mo donn enn lexanp, hein. Dan lepase, kan lalit ti dir, me nou, nou krwar tou dimoun bizin garanti ki dimoun ena manze dan so lakaz. Tou fami bizin ena manze. Dimoun ti dir, me sa, rever sa. On dire enn zafer bien difisil, li inposib. Me nou trouve li posib. Sa mem gouvernman ki zame nou pa ti pou krwar kapav fer sa, li finn livre divan laport 35 000 dimoun bann package manze. Alor, li posib. Kan nou dir bizin ena enn rant pou tou dimoun, enn reveni tou le mwa pou tou dimoun. Me sa osi, dimoun inn dir, me sa pa pou kapav, dimoun pa pou travay, bann parese. Me ki nou trouve? Nou trouve ki gouvernman garanti ki patron pou kontigne pey ziska 25 000 roupi par mwa saler. Li garanti ou gagn sa. De fwa minimum saler. Mem bann self-employed, gouvernman inn fer sakenn gagn enn virman 5100, lamwatie lapey minimum, par mwa. E kan dimoun inn pena enn kont labank, gouvernman kone avek koudme fakter ki manier pou donn dimoun larzan dan so lakaz. Alor nou'nn aprann kapav gagn manze, kapav gagn enn rant, enn reveni fix. Sa, nou kapav dir sa ka extrem kot ena enn lepidemi, inn montre nou ki sa posib. Kan nou dir bizin kontrol pri plis, sa osi sanse inposib. Me nou trouve ki bien vit, minis inn vini ek enn nouvo lalis pri kontrole. Li inportan. Pa zis sa, li finn mem menas tou bann komersan ki pe fer profiteering, pe fer dealing. Alor sa osi enn gran sanzman. E parey, nou'nn aprann, kote lasante, nou ena enn gouvernman ki ti dir li, li pou tir dimoun dan sistem lasante iniversel gratis, savedir tou servis sivil, met zot dan kote klinik prive ek lasirans prive. Savedir gouvernman pou pran larzan Leta, larzan piblik, li pou kontribie li dan lasirans par miliar, hein, roupi, e lerla li pou tir dimoun ki travay lopital ek tou bann servis sivil dan sistem piblik iniversel. Me ki nou trouve inn arive kan nou, nou kont sa, sa li pa bon pou eklat ou sistem iniversel gratis. Ou bizin amelior li, devlop li. Anfet, sa ki inn arive dan sa lockdown la. Savedir sistem lopital, sistem lasante piblik, li inn anglob klinik. Klinik pa kapav debrouye dan enn leta kot ena enn lepidemi. Li pa kapav, parski li, li swagn maladi, li pa swagn lasante. Me enn sistem iniversel, li okip lasante dimoun. Alor, li vinn enn sel sistem pandan sa lockdown la. Mem bann lotel ki vid inn form parti dan sistem lopital. Alor, boukou zafer posib. Ek sa bann posibilite ki nou pa bizin bliye. E nou ena bann lezot zafer pou mazine anmemtan, hein. Pou zis Moris, kan nou dir nou bizin retourn dan travay apre sa lockdown pou omwin lamwatie dimoun dan klas travayer, nou bizin mazine, me ki manier nou kapav organize pou nou tou ena manze, enn reveni fix, e nou ena enn bon sistem lasante, e nou ena bann pri ki kontrole. Me koumsa, nou bizin ena enn program ki inifie nou tou. Nou pa bizin kontigne avek sa bann demann pou 1ye Me, pou bann zafer minim, enn ti ogmantasion lapey, enn ti kondision travay isi sanze. Non, nou bizin sanz sosiete mem. E alor nou dan enn moman bien inportan. E dan enn sel pei nou pa pou kapav sanz li. Ou kone, zis Lamerik, akoz nou pa zis dan enn sistem kapitalis, nou dan enn sistem inperialis osi. Kan li, li mank larzan, tou seki li fer, se li print so larzan. So, labank federal, li zis tir larzan, tir dolar. Ek nou, partou dan lemond, tou bann lezot leta dan lemond, e lezot kapitalis individiel, mem bann lezot sofer taxi, tousala partou dan lemond, nou, nou gard dolar pou gard li ek valer. Me anfet, nou, nou pou bizin enn sanzman ki sa program ki nou pe koze, manze pou tou dimoun, lozman pou tou dimoun, enn reveni pou tou dimoun, enn sistem lasante inifie pou tou dimoun, sa li kiksoz li bizin internasional. E zour fet travay, li toultan enn fet, sa li enn fet, li enn fet internasional, internasionalis. Alor, dan lalit, nou mesaz se, li enn moman pou nou al ver plis demokratizasion. Tou seki nou'nn aprann lor posibilite organiz sosiete diferaman, amezir nou sort dan sa lockdown la, nou, nou bizin met sa dan enn program. Tou dimoun ki pa'nn ena sa vizion avan, lor sa posibilite la, me nou gagn lexperyans dan sa lockdown la, ki manier vremem, vremem nou kapav kree enn sosiete sosialis.